Nice. Jetzt muss ich dann nur noch mal sauber machen in dem Raum, hey. Da schaut's aus. Also, aufgeräumt hab ich, aber gestaubsaugt hab ich noch nicht. Pfiat di gut. Bei dir hat schon lang keiner mehr gesaugt, oder? Touché. Touché. Erwischt. Okay, sie darf da hin, dann geh ich hier hin. Ist so einer im Keller unten oder so? Nee, mir sin alle beieinander. Ah, ich seh euch. Hier spawnt grad ein Totem ab. Ja. Hey, ja, ist ja klar, dass er wieder unproduktiv ist. Wie man kennt. Ah, da kommen sie schon. Der Dummy läuft auf uns zu und ich höre erstmal den Terrorradius vom Killer. Warum war das klar, dass sie wieder mir hinterherläuft? Dann geh ich im Keller runter, einen souveränen 360 hier abliefern. Die kann spielen. Ja, das ist bei einer Krankenschwester dann scheiße, weil das eine der stärksten Killer ist. Ja, gut. Ich bleib wieder hängen, war ja klar. Okay. Irgendwie war das grad komisch. Jetzt schau ich mal, ob ich irgendeinen von euch find. Ich lauf überall dagegen. Ah, da oben ist einer. Das ist gut. Ja, das bin ich. Ah, da kann man uns gegenseitig betatschen. Oh. Touchy, touchy. Ich komme. Touch mal tralala. Mal ding, ding, dong. Na genau. Gut, dass ich wieder irgendeinen riesigen Umweg lauf. Ich heil dich zuerst. Gut. Weil ich hab den Boost. Ich hab die Moves. Ach, vielleicht hat's aber Krankenschwester drin. Also, wie heißt's? Fluch der Krankenschwester? Ruf der Krankenschwester, genau. Der Huf der Krankenschwester. Hui. Was? Ach, da darf bloß einer hin. Gönnung. Oh, jetzt sind grad drei Leute am Generator, was ich seh. Einer im Keller unten. Und dann sind vier Leute am Generator. Ah, der Sebi ist nimmer an einem Generator. Nee, ich bin nicht mehr an einem Generator. Wie weit war denn der? So, oh, ich hab nicht aufgepasst. Lohnt sich das? Nein, die ist gut. Verdammt. Beim Keller ist einer drüber. Mach ich jetzt einmal weiter. Ja, im Keller unten ist grad einer. Wie weit? Ach, da ist ja noch jemand da. Ja. Ich geh mal zu dem im Keller. Ich bin bei. Also. Ja, aber du kannst mich heilen. EOD kimmt nicht. Nicht? Also. Ist hinter dir. Gut, dass sie das ist. Ja, gut. Weil ich wieder so saublöd hängen geblieben bin, weißt? Ach, jetzt tragt's mich in den Keller runter. Außer schmeißt du die Paletten um. Die geht da durch, die kannst die Paletten umschmeißen. Ah, die ist auf der anderen Seite. Nein, die ist auf der anderen Seite. Hab ich gar nicht gesehen gehabt. Ach, Mann. Wenn sie mich nicht gleich am Anfang catcht, dann helfe ich ihnen. Bist du da oben? Gehen die überhaupt hin? Ist weggegangen? Ich hab sie noch nicht, raus ist sie noch nicht gegangen. Nein, ist nur da. Hast du Verwandte drin oder was? Ach, das ist schon der letzte Gen, den ich da grad mach. Wow. Ja, mir kennt's ausgehen. Ja, die werden wir auch nicht rauskriegen. Ja, außer der Hirsch. Der hat ja. Nein, hat's nicht. Der hat's außer da. Ach, das hast du raus. Okay. Ich bin jetzt zum nächstgelegenen Ausgang. Zu dritt tatsächlich, ja, wenn drei runterlaufen und jeder, aber dann kriegt's wahrscheinlich am Schluss mehr als. Ihr könnt's. Also so. Ich halte dich. Weißt, das seh ich einer Scheiß, da hängt man das erste Mal und dann kämmt's die runter, wie blöd. Wo ist denn der Hirsch eigentlich? Jetzt verreckt er an seim Bier. Oh je. Ah, der kommt, der kommt, der ist hinter dir, hinter dir. Ja, klar. Schon wieder der Geist. Nein! Was? Er hat mich nicht gesehen? Ja, das frag ich mich aa grad. Was denn auf? Ah, spring halt dann rüber. Ich bin eigentlich direkt vor ihm gewesen. Also eigentlich hätte er mich sehen müssen. Machen wir's so. Oh, jetzt lauf ich wieder gegen die Wand. Hey, es is so bescheuert oft. Was is dort? Na, das war bloß a Feier, gell? Hab ma grad denkt, is das a Feier oder a Totem? Vielleicht is ja was Geschmackiges drin, obwohl ich hab nur a Medikit. Bis nicht so, okay. Wer is denn das da? Ich bin's, ich bin's. Ich bin's. Da ist keine Palette, sehr schön. Ah, die Paletten sind echt rar gesät hier. Da wohl irgendwo. Hier, wart mal. Da ist ja gar nichts. Lol. JB. Und ich krieg diesen Scheiße. Ach, das fangt wieder von vorne, oder was? Hey, is das ne Scheiße. Und das fangt von vorne? Ja, weil ich die Dings sabotiert hab und dann hat's wieder von vorne angefangen. Zum Sabotieren. Ich hab ich nicht. Ich hab ich nicht. Hä? Mach das kaputt. Er verfolgt übrigens grad mich. TB, ich komm zu dir. Oh. Ja, wart, ich bin schon da. Oh. Na, geh weg. Dann helf ich dem Tommy. Heilst du mich gleich? Ja. Braucht's nicht, braucht's nicht, lass stehen. Ach, da is nix mehr, du laufst. So. Wo is jetzt mein Medikit? Ja. Ach, das war so schön, wenn ich das. Hey, lol, er trägt mich nicht in den Keller, er läuft am Keller vorbei und bringt mich woanders hin. Okay. So, schau ich woanders hin. Merci. So. Ja, ach komm. Alter, der sieht mich nicht, der Typ. Was is das für einer? Kann er runnerholen, wenn's is, geh du weg. Geh du weg, ich bin direkt daneben. Ich bin noch daneben. Ja, mir is wurscht, wer geht hin? Ja, einer tut's machen jetzt, das war ganz geschmeidig. Ja, na. Dann geh du hin. Dann schau ich das. Schon wieder. Ach, komm. Ach, geh. Aber du hast den Entscheidungsschlag. Ja. Jetzt nix. Ja, natürlich. Ach, setz halt den Sprintboost ein. Es ist so unglaublich. Jetzt mal eine andere Frage, was bringt denn so ein Böller? Das kannst dann Ding machen, Ding, na, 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 wenn er ihn hochhebt, dann kannst du mit der Tasche, wie eine Taschenlampe ist das, das musst du aber gut timen. Okay. Wo seid ihr Verletzten? Ich bin down. Hallo. Hallihallo. Ja, diese, man kann doch ganz hin. Ja. Ich bin im Keller. Schön, wie immer. Ich zum ersten Mal bin ich, glaub ich. Ah, ja. Dann kann jetzt, glaub ich, einer runnerkommen, weil er. Ja, ja, bin schon unterwegs. Okay, da ist einer. Also ich bin in dem Zeppelin drinnen. Oh, er ist schon Hälfte fertig. Ist er da? Zeppelin, dann komm ich zu dir. Er war grad bei mir am Generator, wir haben irgendwie nix gesehen. Der kommt, der ist rechts neben uns. Links neben dir. Sprintboost net aufbraucht, weil wenn der zurückkommt, dann schau ich richtig. Ja, ich bin jetzt da nur am Dro mit meinem 10% Boost. Hallo. Ach, du bist ja noch, du bist jetzt hier, oder? Sí, señor. Mach den Generator fertig, solange ich noch lebe. Seid ihr auch am Generator, oder was? Ja, ja, mir haben uns zur Hälfte. Oh ja. Seid ihr zusammen an einem? Ja, mir sind zusammen und ich hab meinen 10% Boost, also von dem her werden wir schnell durch. Ja, geht in die Shack rein und wirft nicht um. Ach, das ist doch echt frustrierend, Mann. Irgendwie. Ah, okay, bist du hier. Dann geh ich schon mal zum Ausgang. Oh Mann, der ist erst wieder. Ich bin zur Hälfte hochgeheilt. Soll ich ganz aufmachen? Ach, Jesper, wie schaut's bei dir aus? Ich fang grad an. Ich muss raus, ich muss raus. Ja, gut, dann. Passt schon. Okay, bei Sprintboost wieder. Jetzt hat er. Wenn ich jetzt die Böller da noch, was bringt mir das? Ich leg jetzt die da mal ab. Ich glaub, die grauen einfach. Na, das ist, kannst wie Taschenlampen quasi. Ich bin jetzt auch schon raus, gell? Ja, ja, ich geh auch raus.